tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī sammānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī sammāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī sammāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī sammānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī sammālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī sammālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī sammāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalī sammāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī sammāthero devamanussapūjito, so taṃ upasantayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī sammānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī sammāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī sammāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī sammānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī sammālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī sammālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī sammāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ jhānapadaṃ pūjissanti. Sīvalī sammāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī sammāthero devamanussapūjito, so taṃ upasantayādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī sammānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī sammāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ jhānapadaṃ pūjayantu. Sīvalī sammāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī sammānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī sammālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, Idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vanattaggaṃ naradiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārogyarājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissāmālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissāmādhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissāmādhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissāmādhīro devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissāmādhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissāmādhīro mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissāmānāmaṃ indanevāsa brahmagaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissāmālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vanattaggaṃ naradiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārogyarājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissāmālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissāmādhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissāmādhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissāmādhīro devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissāmānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissāmādhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissāmādhīro mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissāmānāmaṃ indanevāsa brahmagaṃ, manussapuriso iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissāmālābhaṃ nānādiṭṭhivaraṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimātuggaṃ bhavissati. Vanattaggaṃ naradiṭṭhi pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārogyarājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissāmālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissāmādhīro ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissāmādhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissāmādhīro devamanussapūjito, so taṃ paccayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissamaṇāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upajjhāyādīnaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañcaṃ bhave bhave, dvāroggirājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upajjhāyādīnaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cetasā ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamāsīse ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ nalāṭe pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Devaṃ disāmalābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Devaṃ disāmathero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Devaṃ disāmathero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Devaṃ disāmathero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Devaṃ disāmahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Devaṃ disāmathero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Devaṃ disāmathero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Devaṃ disāmahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. Devaṃ disāmahalābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ nalāṭe pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Devaṃ disāmahalābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Devaṃ disāmathero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Devaṃ disāmathero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Devaṃ disāmathero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Devaṃ disāmahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Devaṃ disāmathero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Devaṃ disāmathero mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Devaṃ disāmahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimānlābhaṃ bhavissati. Devaṃ disāmahalābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ dehi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ nalāṭe pāṇāmañcaṃ bhave bhave. Dvārakkhe rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Devaṃ disāmahalābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassanubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Devaṃ disāmathero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjessanti. Devaṃ disāmathero mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Devaṃ disāmathero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ahaṃ lābhaṃ karotu me. မဟာနာမ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော ဇီဝလိဇ ရှင်ဇီဝလိ မထေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissanti ဖြစ်စေလတံ့ dhirassa ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ piya မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝဠိ မထေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ရေရေအကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာ dhiro ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိဿ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ သိသေ ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး န ဇမ္ဗူဒိန်ကျွန်းအဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂါထာ မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝဠိဿ သီဝဠိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Tassānubhāvena ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmakā ဗြဟ္မာနှင့်တကွဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso itthisa လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသော ရသပ္ကာကို bhavissanti ရသည်ဖြစ်လတံ့ သတည်း။ သီဝဠိ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘအများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုဆင်သီဝဠိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahāsukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေး ဆင်သီဝဠိ အရှင်ဘုရား ဌေး အရှင်ဘုရား၏ vaṇṇaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dantaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhirāja ရုပ်ကဆိုး နတ်သမီးသည် rakkhatu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖြောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayhaṃ ကျွန်ုပ်၏ ānā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဿ ဆင်သီဝဠိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabbalābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Dhirassa ဆင်သီဝဠိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā အခါခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝဠိဿ ဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုဆင်သီဝဠိ မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်ကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ Passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်တော်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjithanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံၣ်။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝလိ ssa ရှင်သီဝလိရဟန္တာသည်လိ mama ကျွန်တော်၏သေသင်ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေတည်း။ Ṭhapitvāna တည်နေပြီး၍ maṇḍatejasayo maṇḍaṃ ထက်မြက်သော မဏ္ဍပ် အောင်အပ်သော မဏ္ဍပ်ကို ပေးတတ်သော taṃ ထိုဌေးရှင်သီဝလိကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို yo ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလိ mahāthero ထိုအရှင်သီဝလိမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, tvāroggerājādinā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mantatejasayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, tvāroggerājādinā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Kerantānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, dhoraṅgo bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, dhoraṅgo bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ mahānāmaṃ indanevāsa brahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ mahālābhaṃ nānādeti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ narādiṭṭhi ānāmajjhaṃ bhave bhave, dvāroggena jātidha sabbe kodhaṃ vinassantu. သီဝလိဇ mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena taraṃ hotu bhayaṃ mama. သီဝလိဇ မဟာထီရော ye ye passantu maṃ bhayaṃ, te te passantu maṃ bhayaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မဟာထီရော mamātīte ṭhapetvāna mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မဟာထီရော devamanussapūjito, dhoraṅgo bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Therassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနmāṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၽံ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vinānantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ jinaparaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနmāṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sabbe hontu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနmāṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၽံ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vinānantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyaṃ, te te passantu mambhiyaṃ jinaparaṃ pūjissanti. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝဠိစ မဟာထေရော devamanussapūjito, soraho paccayādīnaṃ āgalabhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝဠိစ မဟာနmāṃ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena sabbe hontu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyaṃ, te te passantu paramaṃ jinaparaṃ pūjayantu. သီဝဠိစ မဟာထေရော mamatīte ṭhapetvāna, jambudīpa maṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝဠိစ မဟာနmāṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. သီဝဠိစ မဟာလၽံ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vinānantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmañchaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝဠိစ မဟာလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati, cirañca ānubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝဠိစ မဟာထေရော ယေယေ passantu mambhiyaṃ, Te te pattantu mambiyāsanabalaṃ pūjithanti. Sīvalissa mahāthero mamātīti ṭhapetvāna mantatejasā mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassāyādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamātīti ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmaññaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu mampiyaṃ janabalaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamātīti ṭhapetvāna mantatejasā jayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassāyādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu paramaṃ janabalaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mamātīti ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānāteti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ teti mahāsukhaṃ bhavissati. Vandantaṃ taṃ narādiṭṭhi pāṇāmaññaṃ bhave bhave, dvārogyarājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati, ciraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu mampiyaṃ, te te passantu mampiyaṃ janabalaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mamātīti ṭhapetvāna mantatejasā jayo mantahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassāyādīnaṃ ālāpaṃ karotu me. Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော Sīvalissa ရှင် Sīvali မထေးသည်လီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရ ဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့။ Therassa ရှင် Sīvali မထေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသော လူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပီယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည်။ ဝန်တု ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်း ရှိတော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင် သီဝလိ မထေး၏ တေဇေန တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ယယေ အကြင် အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်ချစ်ခင်ခင် ပဿန္တု ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ တေ တေ ထို ထိုသူတို့သည် ပရမံ ထူးမြတ်လှစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ ဇနပဒံ ဇနပုဒ်သည် ဝါ ဇနပုဒ်နေသူများ ဗိုလ်လူသည် ပူဇယန္တု ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော မထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ မမ ကျွန်ုပ်၏ သီသေ ဦးခေါင်း ရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ဌာတု တည်ပါစေသတည်း။ ထပိတဝါန ဤသို့တည်နေသောကြောင့် ဇမ္ဘူဒီပမန္တလေ မန္တလေးန ဇမ္ဘူဒိန်ကျွန်းအဝနှင့်အမျှ ဇယော အောင်မြင်ခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ မန္တ အောင်မြင်ကြောင်း မင်္ဂထ မန္တန်တို့သည် သုခဝဟံ ချမ်းသာကိုဆောင်ကြသည် ဟွန်တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သောနာမရှိတော်မူသော သီဝလိဇ သီဝလိထေးသည်လီ အတ္ထိ ရှိတော်မူ၏။ ကသနုဘာဝေန ထိုဆင်သီဝလိထေး၏ အစွမ်းအာနုဘော်တော်ကြောင့် သဗ္ဗြဟ္မကာ ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော ဣန္ဒာဒေဝါ သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း၊ မနုဿပုရိသော ဣဋ္ဌိဇ လူယောက်ျားလူမိန်းမတို့သည်၎င်း၊ မဟာလာဘံ ကြီးစွာသောလာဘ်သပ္ကာကို ဘဝိဿတိ ရသည်ဖြစ်လတံ့ တည်း။ သီဝလိ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည် ဝရံ တောင့်တအပ်မြတ်သော မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘအများအပြားကို နာနာ အမျိုးမျိုး ဒေတိ ပေးတတ်၏။ ဝရံ မြတ်သော ဣဒမ်ပိ ပူဇိတံ ပူဇော်အပ်သော ပစ္စည်းဝတ္ထုများကိုလည်း ဒေတိ ပေးတတ်ပေ၏။ တေန ထိုဆင်သီဝလိထေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် မဟာသုခံ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ဘန္တေ ထေး ဆင်သီဝလိ အရှင်ဘုရား၊ ထေး အရှင်ဘုရား၏ ဝန္နံ ဆင်းတော်သည်၎င်း၊ ဒန္တံ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း၊ နရာ ဒိဋ္ဌိ လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ တဝ အရှင်ဘုရား၏ ရုက္ခေ ရုက္ခမူကြောင်း၌ ရာဇဟရိတာ ရုပ်ကဆိုးနတ်သမီးသည် ရက္ခတု စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းသောသတ္တဝါတို့သည် ကောဓံ အမြဲဒေါသကို ဝိနဿန္တု ပယ်ဖြောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ မယံ ကျွန်ုပ်၏ အာဏာ အာဏာစက်သည်လီ ဘဝေ ဖြစ်စေလိုရာ၌ ဘဝေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိ ထေးမြတ်သည်လီ မဟာလာဘံ ကြီးမြတ်သောလာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ မမ ကျွန်ုပ်အား သဗ္ဗလာဘံ ခပ်သိမ်းသောလာဘ်လာဘသည် ဘဝိဿတိ ဖြစ်ပေလတံ့။ ထေရဇ ဆင်သီဝလိထေး၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် သရ ခပ်သိမ်း မမ ကျွန်ုပ်အား ပိယံ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သီဝလိဇ ဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်သည်လီ မဟာထေရော ကြီးမြတ်သော ထေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ တဿ ထိုဆင်သီဝလိ မထေးမြတ်၏ အာနုဘာဝေန တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ယေယေ အကြင် အကြင်သူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေ တေ ထို ထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ ချစ်မြတ်နိုးစွာ ပဿန္တု ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ တေ တေ ထို ထိုသူတို့သည် မံ ကျွန်ုပ်ကို ပိယံ နှစ်နှစ်သက်သက် ပဿန္တု ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နှင့် ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjentanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံၣ်။ မဟာထေရော မဟာထေရ်မြတ်ဖြစ်တော်မူသော သီဝဠိစ ရှင်သီဝဠိရဟန္တာသည်လိ မမ ကျွန်ုပ်၏သီသီ ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhāpitvāna တည်နှင့်ပြီး၍ maṇḍatejasā မဏ္ဍာန် ထက်မြက်သော မဏ္ဍာန် အောင်အပ်သော မဏ္ဍာန်ကို ပေးတတ်သော တံ ထို ထေရံ သီဝဠိကို အဟံ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲမပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ၏ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ရော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝဠိမဟာထေရော ထိုအရှင်သီဝဠိမဟာထေရ်မြတ်သည် မေ ကျွန်ုပ်အား မဟာလာဘံ လာဘ်လာဘပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroggena jhāyinā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissa mahāthero devamanussapūjito, so taṃ upassayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalissa mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Sīvalissa mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussapūjito iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissa mahālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi pāṇāmāsaṃ bhave bhave, dvāroggena jhāyinā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalissa mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerassa ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalissa mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalissa mahāthero mama sīse ṭhapitvāna, mandatejā jayo mandaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamādhito devamanussapūjito, noḍaṃ bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamādhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamādhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narādiṭṭhipāṇāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamādhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamādhito mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamādhito devamanussapūjito, noḍaṃ bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamādhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamādhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, manussapūjito iddhimālābhaṃ bhavissati. Dīvalīsamālābhaṃ nānādiṭṭhi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ diṭṭhimahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ narādiṭṭhipāṇāmañcaṃ bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Dīvalīsamālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Dīvalīsamādhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Dīvalīsamādhito mama sīse ṭhapetvāna, mandatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Dīvalīsamādhito devamanussapūjito, noḍaṃ bhesajjādīnaṃ āhālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dīvalīsamānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ceraṃ ānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Dīvalīsamādhito ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Dīvalīsamādhito mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo manthā sukhāvahaṃ. Dīvalīsamānāmaṃ indanāyeva ca brahmakā, Manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မၤလၽံ နာနာတေတိ ဝရံ ဝရံ။ Idampi phūsitaṃ diṭṭhimā dukkhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိဇ မၤလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā anubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မၤdhīro ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မၤdhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မၤdhīro devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မၤnāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā anubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မၤdhīro ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မၤdhīro mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ မၤnāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မၤလၽံ နာနာတေတိ ဝရံ ဝရံ။ Idampi phūsitaṃ diṭṭhimā dukkhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိဇ မၤလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā anubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မၤdhīro ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မၤdhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မၤdhīro devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. သီဝလိဇ မၤnāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā anubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. သီဝလိဇ မၤdhīro ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. သီဝလိဇ မၤdhīro mama sīse ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍalena, jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. သီဝလိဇ မၤnāmaṃ indaneva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimā lābhaṃ bhavissati. သီဝလိဇ မၤလၽံ နာနာတေတိ ဝရံ ဝရံ။ Idampi phūsitaṃ diṭṭhimā dukkhaṃ bhavissati. Vanaṃ narādiṭṭhi pāṇamajjhaṃ bhave bhave. Dvāroge rājādhitā sabbe gotaṃ vinassantu. သီဝလိဇ မၤလၽံ sabbalābhaṃ bhavissati. Cerasā anubhāvena saraṃ hotu bhiyaṃ mama. သီဝလိဇ မၤdhīro ye ye passantu maṃ bhiyaṃ, te te passantu maṃ bhiyaṃ janapadaṃ pūjissanti. သီဝလိဇ မၤdhīro mama sīse ṭhapetvāna mantatejā, jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. သီဝလိဇ မၤdhīro devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ ālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ sannānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañca bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ sannānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sīvalī ca mahānāmaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ sannānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, jambudīpamaṇḍalena jayo mantaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalī ca mahānāmaṃ indanāyeva sabrahmakaṃ, manussaṃ puriso iddhimānlābhaṃ bhavissati. Sīvalī ca mahālābhaṃ nānā deti varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ deti mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇavantaṃ narādiṭṭhi ānāmañca bhave bhave, dvāroge rājādhitā sabbe koṭṭhaṃ vinassantu. Sīvalī ca mahālābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissati. Ciraṃ sannānubhāvena sadā hotu piyaṃ mama. Sīvalī ca mahāthero ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjissanti. Sīvalī ca mahāthero mama sīse ṭhapetvāna, mantatejā jayo mantaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero devamanussapūjito, so taṃ obhijayādīnaṃ āgalābhaṃ karotu me. မဟာနာမံ ကြီးမြတ်သော အမည်ရှိသော သီဝလိဇ ရှင်သီဝလိ မဌေးသီလီ sabbalābhaṃ လုံးစုံသော လာဘ်ပူဇော်သက္ကာရဟူသမျှကို bhavissati ဖြစ်စေလတံ့။ Therassa ရှင်သီဝလိ မဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabbe ခပ်သိမ်းသောလူတို့သည် mama အကျွန်ုပ်အား piyaṃ ပိယ မေတ္တာသက်ဝင် ချစ်ခင်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြစေကုန်သတည်း။ သီဝလိ ရှင်သီဝလိ မဌေးမြတ်သည် မဟာဝီရောဇ ကြီးမြတ်သော ရဲရင့်ခြင်းလည်းရှိတော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သီဝလိ မဌေး၏ tejena တန်ခိုးတော်အားဖြင့် ye ye အကြင် အကြင်သူတို့သည် မာန် ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်ချစ်ခင်ခင် passantu ရှုမြင်ကြစေကုန်သတည်း။ Te te ထို ထိုသူတို့သည် paramaṃ ထူးမြတ်လှစွာ passantu ရှုကြည့်ကြစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်သည် vā ဇနပုဒ်နေသူများပိုလူသည် pūjayantu ပူဇော်လာကြစေကုန်သတည်း။ Mahatthero ကြီးမြတ်သော မဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူသော Devalisa ရှင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာမြတ်အင်္ဂါ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna ဤသို့တည်နေသောကြောင့် Jambudīpamaṇḍale မန္တလေး ဇမ္ဗူဒိုင်ကျွန်း အဝန်းနှင့်အမျှ jayo အောင်မြင်ခြင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Mantaṃ အောင်မြင်ကြောင်း မံဂာထံ မန္တန်တို့သည် sukhāvahaṃ ချမ်းသာကို ဆောင်ကြသည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mahānāmaṃ ကြီးမြတ်သော နာမရှိတော်မူသော Devalisa သေဝလိဌေးသည်လီ atthi ရှိတော်မူ၏။ Kattānubhāvena ထိုရှင်သေဝလိဌေး၏ အစွမ်း အာနုဘော်တော်ကြောင့် sabrahmaka ဗြဟ္မာနှင့်တကွ ဖြစ်ကုန်သော indā devā သိကြားနတ်တို့သည်၎င်း manussā puriso iddhijā လူယောက်ျား လူမိန်းမတို့သည်၎င်း mahālābhaṃ ကြီးစွာသောလာဘ် ပကာကို bhavissati ရသည်ဖြစ်လတံ့သတည်း။ Devalī ရှင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည် varaṃ တောင့်တအပ်မြတ်သော mahālābhaṃ လာဘ်လာဘ်အများအပြားကို nānā အမျိုးမျိုး deti ပေးတတ်၏။ Varaṃ မြတ်သော idampi pūjitaṃ ပူဇော်အပ်သောပစ္စည်း ဝတ္ထုများကိုလည်း deti ပေးတတ်ပေ၏။ Tena ထိုရှင်သေဝလိဌေး၏ ဘုန်းတော်ကြောင့် mahasukhaṃ ကြီးမြတ်သောချမ်းသာသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Bhante ဌေးရှင်သေဝလိ အရှင်ဘုရား te အရှင်ဘုရား၏ vannaṃ ဆင်းတော်သည်၎င်း dandaṃ ယဉ်ကျေးသိမ်မွေ့တော်မူပုံသည်၎င်း naradiṭṭhi လူတို့အား မရောင့်ရဲစေနိုင်ပါ။ Tava အရှင်ဘုရား၏ rukkhe ရုက္ခမူကြောင်း၌ rājādhirāja ရုက္ခစိုး နတ်သမီးသည် rakkhantu စောင့်ရှောက်မူမြဲပါစေသတည်း။ Sabbe ခပ်သိမ်းသော သတ္တဝါတို့သည် kodhaṃ အမျက်ဒေါသကို vinassantu ပယ်ဖျောက်နိုင်ကြပါစေသတည်း။ Mayaṃ ကျွန်ုပ်၏ ānā အာဏာစက်သည်လီ bhave ဖြစ်စေလိုရာ၌ bhave ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Devalisa ရှင်သေဝလိဌေးမြတ်သည်လီ mahālābhaṃ ကြီးမြတ်သော လာဘ်လာဘရှိတော်မူ၏။ Mama ကျွန်ုပ်အား sabba lābhaṃ ခပ်သိမ်းသော လာဘ်လာဘသည် bhavissati ဖြစ်ပေလတံ့။ Therassa ရှင်သေဝလိဌေး၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်သိမ်း mama ကျွန်ုပ်အား piyaṃ လူအပေါင်းတို့က ချစ်မြတ်နိုးအပ်သည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Devalisa ရှင်သေဝလိမဌေးမြတ်သည်လီ mahāthero ကြီးမြတ်သော ဌေးတစ်ပါးဖြစ်တော်မူ၏။ Tassa ထိုရှင်သေဝလိမဌေးမြတ်၏ ānubhāvena တန်ခိုးတေဇော အာနုဘော်တော်ကြောင့် ye ye အကြင်အကြင်သူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ ချစ်မြတ်နိုးစွာ passantu ရှုကြည့်ကြပါစေသတည်း။ Te te ထိုထိုသူတို့သည် maṃ ကျွန်ုပ်ကို piyaṃ နှစ်နှစ်သက်သက် passantu ကြည့်မြင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Janapadaṃ ဇနပုဒ်နေ ပြည်သူအပေါင်းသည် pūjissanti ပူဇော်ကြပေကုန်လတံ့။ Mahāthero မဟာဌေးမြတ်ဖြစ်တော်မူသော Devalisa ရှင်သေဝလိ ရဟန္တာသည်လီ mama ကျွန်ုပ်၏ sīse ဦးခေါင်းရတနာ၌ ṭhātu တည်ပါစေသတည်း။ Ṭhapetvāna တည်နေပြီး၍ Mantadesasayo မန္တန် ထက်မြက်သော မန္တန် အောင်အပ်သော မန္တန်ကို ပေးတတ်သော Taṃ ထို ထီးစင် သီဝလီကို ahaṃ ကျွန်ုပ်သည် sabbadā အမြဲ မပြတ် vandāmi ရှိခိုးပါ ၏ ဘုရား။ Devamanussapūjito နတ်လူတို့သည် ပူဇော်အပ်သော paccayādīnaṃ ပစ္စည်းလေးပါး အစရှိသော ပူဇော်ထူးတို့ကို ဂာဟော ခံယူတော်မူထိုက်သော သော သီဝလီမဟာထီရော ထို အရှင် သီဝလီမဟာဌေးမြတ်သည် me ကျွန်ုပ်အား mahālābhaṃ လာဘ ပေါများခြင်းကို karotu ပြုတော်မူပါစေ တည်း။